Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuíta sira. Ba dala uluk ha'u hakarak hato'o ba imi hotu, ha'u-nia maun-alin doben sira iha ne'ebé-ne'ebé de'it, boas festas do Santo Natal e feliz tinan foun nian ida ba imi hotu. Ohin, ita tama ona ba loron ba dala uluk, dia 1 de janeiro, tinan foun ida nian, tinan 2020. Ita haree katak horikalan, ita selebra Te Deum hamutuk ho igreja sira. Horikalan, momentu ne'ebé mak ita ema buka atu hadame malu. Ne'e tradisaun di'ak ida ne'ebé mak ita dala barak halo. Horikalan, buat lubuk boot ida bele akontese. Emosionalmente, espiritualmente, tau ita ema hamutuk. Ohin, ho fuan foun, ho hanoin foun, ho mentalidade foun, ita selebra festa dia 1 de janeiro, festa Na'in Feto hanesan Maria, hanesan inan ba umanidade, inan ba Jesus. Ita mós selebra 1 de janeiro hanesan loron Na'i Jesus hanesan liurai dame nian. Ita mós selebra 1 de janeiro, Dia da Paz ba umanidade, ba mundu tomak. Ohin loron importante ida ba ita, katak ita hahú buat foun ruma iha moris. Ita hahú buat ruma ne'ebé mak diferente. Husik ona buat pasadu nian liu ona ba pasadu, ita hakur ita-nia moris foun, ita buka atu hian ita-nia ró fiar nian iha kreda nia laran, atu la'o liu ba buat ne'ebé mak dala barak sei nakonu hela mistériu. Maibé ita fiar katak tinan foun lori mai ita milagre barak liután. Tinan foun lori mai ita buat ne'ebé mak nakonu ho mistériu, maibé konvida ita atu fiar nafatin iha Na'i Jesus. Pontus importante tolu ne'ebé mak ita bele reflete hamutuk, bazeia ba leitura sagrada sira. Loron ida ohin nian, festa Nossa Senhora, Mãe de Deus nian ne'e, mak ida-ne'e. Katak ita hotu-hotu sai pessoa abençoada, bensaun. Ita sai bensaun ba malu. Hanesan ita selebra tiha ona Natál, Natál Maromak fó mai ita prezente ba umanidade, Kristu rasik sai prezente ba ita. Ohin ita selebra loron foun ida-ne'e, 1 de janeiro 2020, ita sai bensaun, ita sai prezente ba malu. Ita sai prezente ne'ebé mak fó ksolok. Ita sai prezente ne'ebé mak fó hakbatek. Ita sai prezente ne'ebé mak lori transformasaun ruma mai ita-nia moris pesoál no hamutuk. Segundu pontu be ita bele hanoin hamutuk katak depois ita sai hanesan bensaun ba malu, ita mós hakarak sai ponte ida ba malu. Ita sai kanál tinan foun nian ba malu. Husik ba kotuk ba kotuk. Haree ba futuru. Fitun foun 2020 nian tenke lori mai ita buat foun ruma. Sai kanál da paz, sai instrumento da paz. Hanesan orasaun São Francisco Assis nian. Katak ha'u tenke sai ema dame nian, ema domin nian ba maluk sira seluk. Terseiru pontu, katak mundu la'o lalais liu de'it, ita-nia moris iha mundu ne'e mós pasajen breve ida, hanesan ita ko'alia fila-fila tiha ona, ita kaer fila fali ba Santu Padre nia mensajen mai ita, iha ninia inísiu pontifikadu ninian. Katak ita ema la'o, iha moris ne'e ita la'o, ita move, maibé ita labele move ho maneira ida pasiva. Ita move ho maneira ida ativa, katak ita konstrui, ita harii, ita harii hela de'it, buka atu harii buat di'ak, buka atu harii moris, buka atu harii dezenvolve ita-nia moris integradamente. I terseiru pontu, katak ita labele haluha. Iha ita-nia moris tomak iha tinan foun ne'e, profesa no konfesa nafatin. Beibeik, beibeik, Jesus Kristu krusifikadu i Jesus Kristu resusitadu. Ida-ne'e mak mensajen boot tinan foun 2020 nian mai ita ida-idak. Sai ema abensoada, sai ema hanesan instrumentu kanál da paz, sai ema ne'ebé mak move, maibé konstrui nafatin, harii nafatin, hahalok di'ak, harii nafatin moris ne'e, atu nune'e ita-nia profesaun, ita-nia konfesa kona-ba Jesus krusifikadu, Jesus resusitadu iha ita-nia moris hanesan ema katóliku. Ida-ne'e mak mensajen ita hakarak hato'o ba malu. Ha'u dezeja dada ida tan ba maun-alin sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Liuliu sira ne'ebé mak iha ospitál, liuliu sira ne'ebé mak iha kadeia, liuliu sira ne'ebé mak moras iha uma ema la tau matan. Atu ksolok tinan foun nian tun to'o ba imi hotu. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.